Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Oyentenan bonochi. Bon bini un bia mas den bo programa Un Mion Kòrsou Ta Posibel, presentá naturalmente pa e movimento polítiko Movementu Futuro Kòrsou. Awe atrobe ta un plaser pa nos drenta den bosan kas, den outo, kaminda bo ta ku bo ta suskuchando nos, pa nos trese e mensahe pa bo i pone bo sobre alerta di kosnan ku ta pasa den nos komunidat. Naturalmente, nos tin ku rekordá bo ku nos ta presente tambe via di e medionan sosial. Nos ta ei riba nos página www.mfk.com, kaminda tambe bo ta haña nos. Nos tin un link einan ku bo por klik riba e MFK TV i bo ta mira nos live tambe via di nos medionan sosial. Naturalmente, nos accountnan di Twitter Facebook i Instagram tambe. I e programa djawe manera tur tur siman tambe ta wòrdu grabá i mañan e ta putá riba YouTube ku bo por bolbe mir'é i pa bo bolbe skucha e mensahe ku nos ta trese pa bo awenochi. Awenochi huntu ku bosan, bosan sirbidor Citrey van Heydoorn, lo mi bai kondusí e programa awenochi. Huntu ku mi naturalmente mi tin dos invitado ku un bes ke mi ta presentá nan na bosnan. Ku huntu ku mi nos ta bai trese pa bosnan e mensahenan i akontesimientonan ku a tuma lugá den e siman aki. Mas o menos nos tin ku kòrda bosan riba nos lòt di dos outo atrobe despues di e eksitoso ku nos tabata tin na ougùstùs. Ya nos a prepará pa bo bo regalo di desèmber i e biaha aki ta un pikòp i un mini SUV di e marka Great Wall i tene na kuenta no ku nan tur dos ta di aña 2015. Un pikòp Wingle 5 full ekipá aña 2015 i e di dos premio ta un mini SUV M4 tambe di 2015, aña 2015. Es desir, pasa kinanan, Nos sede ta bri tur dia for di ocho or di mainta te seis or djatardi. Drop in bo mesa ora bo ta trempan, mas ainda si bo ta hende ku ta hunga number vast, keseinan bo ta haña bo numbernan ku bo ke, bo ta ranka nan pa bo ta den e wega pa bo tambe por gana un di e dos outonan aki. I papiando di nos outonan mi tin ku informá bosnan tambe ku Dja sabra awor nos tin nos open house akinan na sede di MFK. Den open house aki nos autonan tambe ta kinanan, bo por drenta den nan, bo por sinta den nan, bo por frei nan manera bo ta bisa, wak e pick-up, ki job bo ta bay koe kuné, wak bo mini SUV, ke men di drop in serka nos. Dja sabra awor nos ta kinanan for di dies or di mainta te ocho or djanochi i naturalmente lo tin transmishon bibu di Radio Mas 99 tambe. Ke men di nos ta warda bosnan djasabra awor yega serka nos lo tin Star Motors akinan kual ta representa e marka Great Wall i nan tambe lo duna bosnan splikashon di e outonan aki ta outonan ku Motor di Toyota, ke men no ta kualke outo, ta kos bon nos ta buta pa bo, pa solamente sinku florin bo tin chèns di gana e dos outonan aki. Ke men di nos open house, nos ta kinanan, i meskos tambe djadumingu awor, nos ta na Bandabou, djadumingu awor ta dia di Bandabou, i lo nos ta yenanan nèt e hanchi ora bo yega na e pòmpi gasolin di Barber, Den e hanchi ei ku ta lora nèt nèt promé ku e pòmpi gasolin, nos ta bai teinanan serka nos amigu Glenn Reina. Ei bou na lo nos ta tambe for di dies or di mainta te. te 6 or djatardi, e outonan tambe lo t'ei, nos lo t'ei ku nos lòtnan, ke men di bo santa bon bini tambe pa koperá ku nos, i ora bo koperá ku nos, bo tin chèns ku abo ta bira un dje felis ganadornan di un di e dos outonan aki. Esei ta e parti di nos lòtnan, i manera mi a bisa awenochi, kolega Shurder Elisabeth, miembro di direktiva di MFK, un kabayero hopi dinámiko, ta kere esaki ta su di dos presentashon huntu ku mi den e programa. Sí, un felis anochi, un felis anochi nos oyentenan tambe ku ta drumí na nos radio Un Miyon Kòrsou ta posibel. Anto mi ta kere awor mi no mester ripití atrobe lokual ku bo bisa pasobra ta ta duidelijk awor ati den e fundraising ku nos tin komo Movementu Futuro Kòrsou. Anto mi ta kere tambe e topiko djawe nochi ta bai ta hopi interesante paso en bes bo tin dos nos ta tres awe nochi. Sí. Bon, promé ku mi introdusí nos otro invitado awe nochi, bosan por a tuma nota ku e siman aki Movementu Futuro Kòrsou a saka un komunikado kaminda nos ta bisa ku nos ta bai kuminsá Reklutá interesadonan ku ker subi riba nos lista polítiko ku lo bai partisipá na e próksimo elekshon. I den e komunikado aki tambe nos ta buta kiko ta e kriterianan ku nos ta kere ku un un persona ku ke subi nos lista polítiko mester kumpli kuné. I mas ku esei nos ta buta tambe e pakiko ku nos ke kuminsá for dje awor aki ku e proseso pa reklutá personanan ku ta interesá pa bai riba nos lista. I un dje motibunan ei ta, òf e motibu prinsipal ta, ku for dje awor aki nos ke pa e personanan ei kuminsá pasa den seshonnan di training pa asina nan ku e sufisiente eksperensia pa asina ora ku nos ta selebrá e viktoria grandi ku ta bai tin pa Movementu Futuro Kòrsou, nos sa ku nos tin kandidatonan prepará tantu pa tuma puestonan den Staten, pero pa tambe pa tuma puestonan ehekutivo den komisariadonan. Asina nos ke pa nos hendenan ta bon prepará i pa nan tin bon konosementu di asuntunan relashoná ku polítika, asuntunan di nos grondwet, etcetera, etcetera. Anto recientemente, si mi ta equivoca, dos siman pasa nos a tene un sesion job training caminda a pasa cu un grupo di miembronan nobo cu ya a caba di drenta, anto tambe miembronan cu tabata tey caba a pasa den un sesion caminda a haci preparacion hunto cu nos Statenledennan, nos miembronan di Staten, a hasi preparashon riba e presupuesto 2015. I basá riba e e e e komuniká di prensa ku nos a saka aki i tambe e seshon di training ku nos a tene ei, awenochi mi mi a invitá un di e miembronan ku resientemente a mèldu nos mes su mes na nos partido i konforme nos forma di atendé ku ku petishonnan pa bira miembro, e persona aki tambe a pasa den e seshon kaminda un un komishon ta papia ku nele, hasié serto preguntanan, tende di dje, anto despues direktiva ta aprobá su miembresia den partido. Entonces e persona aki tambe a pasa den, anto pa nos tabata ta Un un miembro tòg ka kai di un forma grato serka nos, pasobra e ta un hulandes europeo bibá akinanan, pero ku hopi amor pa nos pais, anto ku hopi gana di hasi hopi kos den polítika. Te ainda e tin un kos chikitu, pero nos tur sa ku nos un pueblo multi lengual ku nos ta komprondé i papia tur renga, ke men di awenochi lo nos no tin problema pa skucha Natasha na hulandes. Natasha, wèlkòm. Bonochi. Ey, danki. Het klopt inderdaad, mi papiamento ta chiki, pero mi ta comprende un mas. De rest doe ik in het Nederlands, want dan weet ik tenminste zeker dat ik geen verkeerde dingen ga zeggen en dat ik geen klemtonen verkeerd leg. Dus ja, fijn om hier te zijn. Oké. Nou, Frans, is het ook fijn dat je de uitnodiging heeft geaccepteerd. En we zijn blij ook dat je hier vanavond zit. En we gaan zo wat dieper in jouw ervaringen met de MFK. En dat je ook een beetje uitleggen wat zijn jouw wensen voor wat betreft politiek op Curaçao en wat zijn jouw streven. Manera mi a bisa esei aki, nos a saka e komunikado ei i den e dos dianan aki a hunga e asuntu di Sint Maarten. Kaminda na Sint Maarten un polítiko Theo Heiliger a gana elekshon i e sobrá partidonan ka saka nèt e shete asientonan mas kuné a disidí bai forma gobièrnu. Na último momento e formashon aki a dòl i un dje miembronan ei a bai forma ku señor Heiliger. Di ripiente na Hulanda a kuminsá lanta kehonan riba masha hopi kos na Sint Maarten i ku nan ta bai grijp in. Anto un di e miembronan di Tweede Kamer ku ta pensa ku ta e ta esun di mas popular atrobe a sali humiyá nos pueblo na promé lugá i tambe humiyá polítikonan akinan, sali deklará ku fe tempu mafia drenta Sint Maarten, ku mafia drenta Kòrsou, anto tin situashonnan straño na nos isla. Manera ke mi ta kere ta lupidá un lista largu ku awe tabata riba Facebook di politike skandalnan ku a bin ta tuma. Anto Mi ta contento cu Natasha ta Nos tin problema cu hendenan cu ta busca manera di kleineer nos, cu ta busca manera di haci como si fuera ta un bende tin aki bounan. Anto pa ami sigur e e declaracionnan di tanto señor Van Raak como Plasterk ta na mi mas forsa pa pensa ku tabata tras di e kaida di Gabinete Schotte na 2012, Schurder. Sigur, esei ami mi no ta duda riba esei, sigur. Anto asina ki ta ku bo sa esei na momento ku prome ku ku e gobièrnu ku ta ta na mando na e momento ei a tòrnu asina tantu na e statut. Anto, einanan ta kosta un deseo di Hulanda esei ta ta tur tempu. Esei mi ta kere ta ta fet den tempu di minister van Buitenlandse Zaken, esei ta ta minister Den Uyl, ku a kue Surnam a shele independensia binnen 78 uur. No? Anto, sin ku nada no ta ta kla. Anto, ta fet dje tempu i kaba ta tin tornumentu na e statut. Anto, ke ke sosodé? Ku awoki nan a haña nos mes propio hendenan pa yuda tornu na e statut. Anto, un kos Hulanda tin bon, anto ta kos ku nos tambe tin ku kuminsá hasi, nan ta nan tin un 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 nan ta prosesá un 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 programa di gobernashon di dies pa diesinku binti aña. Na momento ku otro gobièrnu bini, Nan no ta obligá di sigui ku e programa pero nan ta kue kosnan ku ta kumini e pais si, sigur si Kòrsou ban abri Kòrsou fe otro, e gobièrnu nobo ta tum'é over, asina ki meskos ku Rita van Donk a bin tambe ku su pensamentu. Ke men ta esei a sosodé awor aki ku awor aki Farak ta un ta un miembro ku a drenta politika den 2003, E ta ta promé den Eerste Kamer, despues el bai over pa Tweede Kamer 2006. Anto den Eerste Kamer el a haña un, un, el a wòrdu skohé pa bin Tweede Kamer. Anto einan el a krea un forsa, anto einan e ta entendé ku Algemene Zaken, e ta entendé ku Antilliaanse Zaken, anto ku Binnenlandse Zakennan tambe e ta entendé. Pero e e ta manera ku tin Hey, ban Kòrsou òf ban di Antias, paso einanan nos tin hendenan ku ta sostené nos pa nos logra nos metanan. Anto esei ta pasando ku Sint Maarten. Ta a duna hopi remarkenan negativo di Theo Heiliger ku e ta un buf, mester hasi investigashon. Ami ta kere na e momentunan aki, si elekshon bini, mi ta kere Hulanda lo bai un generashon nobo den Staten. Paso a yega momento ku e generashon nobo ta na kaminda. Anto mester di hende pa konfrontá Farak direkto. Pa no tin miedu ke men kurashi pa splika nan promé ku nan bin mustra dede aki na Kòrsou, no, nan tin ku kuminsá pasobra ta un ta un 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 tempu mi ke puntra Farah, mi ke personanan ku ta na altura ta dikon a mata Martin van Traa den IRT affaire ku te datu dia djawe e kaso no a solushoná. Ke men pa mi ta kere mester tin un hende, anto sigur e bin Kòrsou, mester tin un hende pa konfront'é tende ki bai ruim op bo lista promé na Hulanda promé bo bin pasobra awor ki mi a remarká tin un kantidat mas pero mi a remarká awor ki IRT affaire so ku mi a biba djaseka anto kere mi ta ta un kos masha horibel. Nashacha, heb je een opinie over de uitlatingen van Van Raak? Ik denk dat Nederland zich vooral moet gaan bemoeien met problemen in eigen land. En zich eens wat minder moet gaan bemoeien met hoe het op Curaçao gaat. Dat kunnen we hier heel goed zelf regelen. Als zij zich bezighouden met dingen die er voor hun toe doen, dan doen wij hetzelfde hier. Oké. Ik heb toch wel het gevoel dat, dat, dat onze democratie, het lijkt dat Nederland steekt in onze democratie. Dus dan vraag je jezelf af, waarom ga ik stemmen? Stem en dan kies voor een bepaalde, de volk van Sint Maarten, die is naar het stembureau gegaan en ze hebben Theo Heiliger gekozen. En nu komt Nederland in het achterdeur en dan willen ze dit en dat en dat. Dus waarom gaan we stemmen dan? Nan no ta mishiendo ku nos demokrasia? Jawel, kijk, het is wel zo dat het is een democratie en dat houdt het in dat we mogen onze eigen, onze eigen parlement kiezen. Maar wat krijg je altijd in, het, in dat geval van dat je hebt bepaalde mensen die toch bepaalde belangen hebben in Nederland. Ja? En wat krijg je op dat moment? Dat ze doen net alsof wij komen voor de Antilliaanse of de Antilliaanse burger op, maar gelijkertijd ja, blijven ze toch even hangen aan de pijpen van Nederlandse schoenen. En wat krijg je dan? Dat, dat, dat beginnen ze altijd van, hé hey, weet je wat, ik wil dat je dit en dat en dat doet. Want als je dit doet, dan bereik je dit. En zo gaat het. En ik denk nou nu dat Sint Maarten, nou we moeten niet over Sint Maarten praten, we moeten over Curaçao praten. Ja, wij moeten we hier, hoe net Natasja zei, heel duidelijke taal is dat, van Nederland moet gewoon bemoeien met hun eigen zaken. En wij moeten. Nederland kan niet beslissen wat wij willen hier doen voor onze mensen hier op Curaçao. Korekto. Oyentenan mi ke rekordá boso un bia mas, kòrda djasabra wou nos open house, nos portanan di nos sede ta hancho hancho brí, nos ke mira bosan akinan, nos parlamentarionan no ta ei pa interkambiá ku bosan, drop in, wak nos outonan, kuminsá kumpra bo lòt for di trempan, vooral si bo tin number vast ainda, ainda bo den bukinan, ke men di drop in serka nos djasabra awor, nos ta akinanan en bibo for di dies or i mainta te ocho or djanochi. Tambe te trae merdia programa asina popular di Radio Mas, ta con e metro Chris? Happy Hour. Tambe lo ta akinanan, ke men di drop in serka nos, djasabra awor nos ta warda bo, nos autonan ta akinanan, Bo ta disfrutá di nan i kòrda ku djadumingu tambe pa e pueblo di Bandabou nos ta den e hanchi promé ku pòmpi gasolin di Barber serka nos amigu Glenn Reina. E outonan lo ta enanan tambe pueblo di Bandabou pa bosan mira nan i pa bosan tambe ranka bosan lòtnan pa bosan ta den wega desèmber, kuater di desèmber próksimo. I kòrda e specialnan t'ei for dje ora aki. Ora bo kumpra kuater lòt, en bes di bo paga binti florin, bo ta paga diesinku florin. Ora bo kumpra shete lòt, en bes di paga 35 florin, bo ta paga 25 florin. I ora bo kumpra 10 lòt, en bes di paga 50 florin, bo ta paga 35 florin. Manera mi a bisa, nos ta bai kuminsá reklutá personanan ku ta interesá pa subi nos lista pa bai elekshon. Anto Nos ta pasa den seshonnan di training. Dos siman pasá djasabra i djadumingu nos a tene un tipo di seshon asina kaminda nos a trata presupuesto 2015 huntu ku nos miembronan di Staten. Ta tin tur e preparashon, ta tin tur miembro ku nos a invitá tabata presente ke men tur hende duna input, analisá, diskutí i yega na na kosnan konkreto pa nos miembronan di Parlamento presentá ku nan ayananan. Anto Natasha ta un di nan ku a partisipá den tur dos seshon. Anto gustosamente, Natasha, wil ik van jou horen, wat was jouw ervaring? Niet met het begrotingsgedeelte, maar als partij, wat was je gevoel, wat was je ervaring? Een duidelijke eenheid was te merken het weekend. Het was een redelijk kleine club, maar er was een goede interactie. We hebben veel verschillende dingen besproken, duidelijke analyses gemaakt. En ja, in principe iedere vraag die je had kon je stellen. Iedere gedachte die je had kon je in de groep gooien en daar werd gewoon over gediscussieerd. Dus ik kan niet anders zeggen dan dat ik het gehad heb en dat ik. Ja. En je had ook gelegenheid om al die documenten te bekijken en zo. Vond je dat ook nuttig? Ja, de documenten waren gelukkig allemaal in het Nederlands. Dat maakte het voor mij iets makkelijker om van tevoren het allemaal in het Nederlands te kunnen lezen en vervolgens in Papiamento alles gewoon te horen. En te bespreken voor zover het me lukte om in het Papiaments dingen Maar naar voren te deze was brengen. jouw eerste ervaring met een begroting van, het, oh, nou, van Curaçao, maar in Nederland ook. Dus dat was jouw eerste ervaring. Ja, het was mijn eerste directe ervaring met volledige landsbegroting en alle dingen. Ik had wel wat kleinere begrotingen van Nederland gezien al en wat algemene beschouwingen en beleidsdocumenten. Maar echt een volledige, compleet, ja, documentatielijn voor een heel jaar had ik nog niet eerder gezien. Nou, je zit al enige maanden, als ik me niet vergis, op het eiland, of al een jaar? Ocho luna. Ocho luna, oké. En jouw keuze voor politiek en vervolgens jouw keuze voor MFK. Hoe Ja, is dat tot stand gekomen? In Nederland was ik al redelijk veel bezig met politiek. Alleen ik had geen directe partij waar ik echt, ja, me bij thuis voelde qua standpunten en richtlijnen. En toen kwam ik hier op Curaçao en natuurlijk ook een stuk ouder weer dan dat ik in Nederland was. Dus wat meer mogelijkheden. Mijn studie afgerond, dus ook qua tijd zat ik makkelijker. Toen ben ik rond gaan kijken en Movimento Futuro Curaçao was de enige die qua richtlijn kwam met wat ik zelf belangrijk vind, namelijk werken. En dan niet de toekomst van je eigen zak, maar de toekomst van de bevolking. Dus gewoon echt gericht voor de mensen dingen willen betekenen in plaats van bezig zijn met je eigen geld en met je eigen zaken. Maar gewoon echt puur zorgen voor een betere toekomst. Ofschoon ze nog steeds proberen ons dat, hoe zeg je? Ja, er wordt nog steeds geprobeerd inderdaad om schuld te schuiven in de schoenen van MFK. En onze leider wordt ook nog steeds zwart gemaakt. Maar als er dingen geweest waren die ze hadden kunnen vinden, dan waren die inmiddels al wel naar voren gekomen. En dan waren ze berust geweest op feiten. En het zijn nu gewoon losse vlodders eigenlijk die gewoon geschoten worden, maar geen doel raken, omdat er gewoon niets te vinden is. Want als iets te vinden geweest zou zijn, dan zouden ze dat, nou, 1,5 jaar geleden al wel gevonden hebben. Want het is geloof ik 2 jaar geleden dat MFK hier in de regering zat. Dus als er iets te vinden geweest was, dan was het inmiddels al wel gevonden. En er is gewoon niets te vinden. Dus zich minder bezig moeten gaan houden met laster en met roddels. En zich eens meer mee moeten bezighouden met feiten. Ja, oké. Okay. Sjörder, bo tambe a pasa den no mi ta sigur ku bo a pasa di e presupuesto 2005. Bo tambe toch bai bin un miembro relativamente nobo, no hoben, nobo di e partido. Kiko ta abo su eksperensia ku e seshon ei? Nou, het is precies ook wat Natasja net zegt. Van het was een hele grote. We hebben een leider die graag willen weten, die graag wil dat alle leden van MFK gewoon meewerken, meedenken. Ja, met het begroten van 2015 begrijpen. Het is een leider die Die niet moe wordt, nog steeds keer op keer vraagt van, heb je dat begrepen? Ja, heb je vragen? Stel je vragen maar. Ja, dus het was heel belangrijk dat wij, als je lid wil worden van MFK, je moet wel je borst nat maken, want het is niet eventjes uit de nissen te peuken. Gewoon, het is gewoon van hard werken. En je moet kunnen begrijpen, want ik denk, mocht de verkiezing eerder komen, of 2016, en ik denk dat het eerder zou komen, dan moet je zeker daarvoor klaar zijn. En onderweg kan je wel heel veel leren, maar je moet wel voorbereid zijn. En weet je wat, we moeten dit vaker doen. We moeten dit vaker doen. We moeten dat niet alleen van als het de begroting moet behandeld worden in de Staten en daarna krijgen we uitgenodigd dat wij mogen bij. Die moet gepasseerd worden. Gewoon hier op tafel zetten. Ja, en zo trekt, net als wat we ook hebben, de fractie Ampia. Dat is heel belangrijk. Inderdaad, ja. Dat is iets van, ik denk dat MFK is de enige die dat heeft op dit moment. Dus als je lid... Nou, MFK heeft veel dingen. Nou dat is ja, de enigste, ja, dus. Maar wat, ja, dat klopt. Nou, wat ontwikkeling. Ik meen, Qua studie, qua studie. Nos ta kampeon mundial pa bin ku kosnan out of the box. Sigur, Ku ta sigur. hasiendo nan nervioso, ku ta buta nan papia malu di nos, pero kreatividat, solushoná kosnan di otro forma, hasi kosnan di otro forma. Esei Movementu Futuro Kòrsou ta para p'e i no loke ku nan ta trata na propaganda konstantemente, ku nos ta den kosnan robes, ku nos ta ku mafia, e no ta berdat. No ta berdat. Na miedu di nos ta, nos kreatividat, nos forma di pensa otro i solushoná e problemanan otro. Bo mi ke bisa esei, mas sinta studia, portanto, no wòrdu remarká, ta Gerrit tin e gobièrnu aki intakt. Dat un kos úniko den historia, kos aki ta. Pa motibu, mi ta spera tur hende tende esei sigur koalishon, na momento ku nan ta pleita, diskutí, e por ta ròl òf no ròl, nan ta pleita, pero asina nan kòrda riba Gerrit Schotte, nan bira bon bèk. Nan bira bon bèk. Un kos mas úniko mes. So aki, m'a ripar'é vários bia. Anto, bo sa ki ta kos di mas bunita di nos lider, ta e gobièrnu a kai na 2012, no? E gobièrnu a kai. MFK sali gana, su 5%. Pero nos tin un lider ku asina konfiansa ku ta yama elekshon, anto bole ku su asientonan bèk atrobe. Pero e koalishon ku por kos ei. I no ta esei. E no por kos Den ei. negosiashon di gobièrnu nobo, hala atras tambe, bisa ku di forma ku no ta negoshá mas, e ta bai oposishon. Eksaktamente. Sin miedu, ke men di, si ta hamber nos tabatin, si ta gana nos tabatin, di bai den gobièrnu, mi ta kere e desishon di nos lider ei. Hala atras for di negosiashon. I bisa ku asina aki no ta negoshá mas, anto, mi ke nos nan mas kla di dia ku nos ambishon no tabata ta pa ta den gobièrnu. Naturalmente, kada partido ta bai elekshon pa nan goberná, pero ku rèspèt. Anto, na momento no tabata tin rèspèt i nos lider a bisa te aki m'a yega ku negosiashon i nos ta sinti nos kómodo den oposishon awor aki. Anto, ami ta un parti mas kontentu, pa motibu ku nos no, ja, nos no un bon eksperensia di nos lider den pasado, pa motibu tambe sobre el a bira promé minister. Anto, awor aki nos mira e talento, e forsa, e konosementu den Staten, no? Ku nos lider ta den oposishon. Anto, tin un oposishon bibu. Esei ta pone ku hopi hende no por tira para. Anto nos mira tambe, esei ku nos na sede akinan tambe, ku nos lider mira ku kreativo tambe, ta mira ku, hey, e meneer aki tin su eksperensia, anto mi ta konvensí, pasobra e kos di mas bunita, e kos di mas bunita. Hopi programanan planeá ku ta entre 10, 10, 10 ku 2012, ku na momento ku e gobièrnu a wòrdu bashá bou, awor aki e gobièrnu aktual ta usando nan. Korekto. Anto e por laga dal nan otro un koló. Pero daadwerkelijk ta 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 mesun plannan. Mi ta kòrda bon bon kaminda nan ta ta bisa ta tin hende ka chèrcha ku e tipi outonan di polis ku E outonan a yega e e bèrdè. outonan ku Gerrit a bin kuné ku er a pensa pos kreatif pero nan ta ta kere sa ta kon Gerrit lo kere bai finansiera tambe pero Gerrit ta duna un punta kon kiko e polisnan mester. Anto mira kiko bini. Anto hopi hende a chercha, No, e gai su kabes no. Mira kiko bini awe. Ta mesun plan a biri riba mesa, ata nos ke auto polis. Bo komprende mi? Ke men nos ta riba e bon kaminda. Anto kiko sosode ku nos tin nos a goberna dos aña? Anto sin un mal maneho di gobernashon, anto e e gobierno no kan traha. Certifica pa CFT tambe. Exactamente. Ok. Bo comprende mi? Anto awor aki nos falta dos aña mas, pero dos aña mas, mas cuater, no, ke men ta seis aña nos tin cu bai. Sí. Oyentenan, un bia mas, mi ke pa bosnan bishita nos djasabro. Mi ke pa bosan drop in, mi ke pa bosan kompartí ku nos akinanan, nos lo bai ta aki pa sirbi bosnan na nos open house, mi no sa ku nos tin e jingle di open house e bandanan, e spot, nos tin e? Nos tin e spot, Christy laga nos skucha e spot di e open house un ratu, nos ke pa bosnan bin bishitá nos, nos ke pa bosan bin mira ku bosan propio wowonan e dos outonan aki, e pick-up anto i e mini SUV aki. Di aña 2015 anto tur dos ta full full ekipá. Nos tine? Ok, nos ta bek akinan for di sede di MFK. Awenochi interkambiando ku Shurber Elizabeth i huntu ku Natasha tambe. Natasha, je zit nu ongeveer 2 à 3 maanden al bij ons. Ja, sinds eind juli. Ja, en En je hebt verschillende evenementen al meegemaakt met ons. En we kijken nu naar de electie. Wat zijn jouw verwachtingen? Mijn verwachtingen? Dat is een pittige. Ja? Ja, aan de ene kant als ik afga op wat ik gezien heb aan opkomst van mensen, dan denk ik dat de MFK weer heel erg goed gaat scoren. En dat denk ik. En ik denk dat dat ook komt omdat Gerrit niet alleen zijn verstand gebruikt, maar ook zijn hart en ziel. En ik denk dat dat voor heel veel mensen duidelijk is en dat mensen daarom gewoon achter hem blijven staan, ondanks alle dingen die rondgesmeten worden. En vooral als ik terugkijk naar zijn verjaardag, hoeveel mensen er in de straat stonden. Het was gewoon niet mogelijk om ergens nog een auto te parkeren of om überhaupt nog met een auto ergens te komen. Of om überhaupt door de mensenmassa heen te lopen. Dus ik denk dat MFK erg goed gaat scoren als de verkiezingen wel gaan komen. Maar krijg je het gevoel dat Nederland hier ook gaat bemoeien straks? Nederland heeft altijd wel iets waarmee ze zich zouden willen gaan bemoeien. Maar ik denk dat het vanuit Gerrit heel duidelijk is dat Nederland best dingen mag zeggen en best dingen mag vinden, maar dat het toch echt om Curaçao gaat en dat het dus ook op Curaçao gekeken moet worden wat er met Curaçao gedaan moet worden en hoe het op Curaçao aangepakt moet worden en dat Nederland daar in principe weinig mee te maken heeft, want Nederland is niet Curaçao. Precies. Oyentenan, bo sa mes tambe por mira riba, bo sa por buska riba internet, bo ta buska politieke affairs, affairs ku dubbele F, van 1983 tot 2013, ta un lista largu, ora Van Raak nan ke ta papia, nan ta lubida riba e kosnan aki, un lista largu di di politieke affairs, Kosnan polítiko dudoso ta pasa durante 1983 te ku 2013. Un lista ku e wèpsait mes ta bisa bo ta dura bo 23 minüt pa bo les'é. Literalmente kasi mei ora bo tin ku pasa den tur e kosnan aki, anto ta sera wowo pa lo pasa serka nan, anto ta bin bisti nos e kapuchon i ta esunnan di mas malu na mundu. Awèl. Ora reforma bin, e ta kere ta hopi dje kosnan aki ta bai para Shirk. Sigur, sigur. Ik denk dat meneer Van Raak is op zoek naar een donker kat in een donker hoek die nooit is geweest. Anto mi ta kere ki pidi mi ke men e ta buska algu ku nunka no ta existi den e pais aki. Dikon mi ta bisa esei? Mi ta kòrda esei, mi ta kòrda señora Smith Cruz, ku awor aki ta europarlamentario awor aki na Brussel. Ta un ta un señora ku tabata minister di Binnenlandse Zaken a duna kontratistanan grandi no pa nan tira nan afvalnan gewoon den den un weiland gewoon na Hulanda no. Bo ta taña meneer tambe señora tambe Annemarie Jorisma ku a kue su riolering te men su afvoer sluit aan riba gemeentesysteem afvoer. Ke men bo komprende mi? Ke men ta kosnan bo ta bisa kos aki ta den nan sangre ta sinta. Pasobra Annemarie Jorisma. Bueno, no ta den sangre di Natasha si. Nee, nee, Natasha is helemaal geïntegreerd en en Ja, precies. Dus dat hebben we al helemaal door. Dus, en dat kan je wel zien. Ze zit hier al 8 maanden, maar ik geloof niet in haar dat wat ze zei van haar papiamento is een beetje klein. Want inmiddels is het wel duidelijk wel. Nee, maar langzaam maar zeker wordt het wel Heel duidelijk, we hoeven helemaal niet Nederlands meer te spreken. Nee, anto lokual ku mi ke splika ta ku bo ta tin kasonan, mi ta kuminsá na IRTFR, bo ta tin tambe Sociale Verzekeringsbank, no? Bo ta tin tambe e parti di e zakennan C, bo ta tin kaso tambe di Rabobank, kosnan resien, niun hende tur kos ta wòrdu opgelost ku schikking, bo ta tin e bouwfraude, bo ta tin tambe ora ki tin e vastgoedfonds, tambe nan ta bezig ku ku onderzoek pasobra den tambe tin korupshon, kosnan resien, bo ta ñami ku e rijschool di mas grandi di un persona ku ta den parlamento di Hulanda tambe ta kometendo fraude na e momentunan aki. Ke men bo ku e lista bien abou, esun di mas tristu ku mi ta haña ta e kaso na Belmermeer, kaminda nan a keda rechasá ku ta tin koolmonoxide òf ta tin vloeistofnan peligroso na e vuelo na momento ku el a kai den Belmer. Ke men mi ta kere nos komo yu Kòrsou akinanan no MFK lo bai ser sigur, lo bai hasi su huiswerk riba henter e desaroyonan di korupshon na Hulanda, no? Ami si mi bai henter benta mi kurpa den IATFR awor aki, mi ta kere otronan lo mi no tin mester mishi pasobra esun di IATFR ku e ta ta asina grave ku mester a laga mata meneer Van Traa riba un sistema masha straño mes. Ke men mi ta kere nos tin ku bira mas intensief, informá nos mes riba desaroyonan na Hulanda, ta pa si Van Traa ke sel den su kabes pa bini sigur richting MFK, anto ta splik'é asina plaka chikito, anto no ta bai den details pasobra un kos no sta hasi malu. Na momento ku nos nos wòrdu tildá di algu di meneer Farag òf di kualke parlamento di Hulanda, nos ta bai den diskushon. Anto esei ta nos fayo. Na momento bo bai den diskushon bo ta aprobá lokual ku e ta e ta tildá bo di dje. Bo sa ki ami ta, bo sa ki ami ta ta verwacht awor aki di vooral di meneer Plasterk. Si el a bisti su karson awor aki ku e ta bai grijp in na Sint Maarten, Mi ta so tin un rapòrt ku ta bisa supuestamente ku tin e kos ta bai robes na Sint Maarten. Segun ami tin dos tres rapòrt tambe ku ta bisa ku tin e kos ta bai robes den Banko Sentral. Bon, e nan nan por pasa. Anto un di nan e rapòrtnan ei ta nan mes a laga trae na Hulanda ku nos lider polítiko tin lunas ta pidiendo pa e rapòrt ei bin riba mesa, pero e rapòrt ei no ta sube. Awor mi ta spera ku Plasterk bisa su karson awor tambe. Anto, meskos ta grijpen na Sint Maarten, paso supuestamente na Sint Maarten a tin kos dudosonan ka pasa na Banko Sentral akinan. Pe grijpen den Banko Sentral tambe pa nos sa for once and for all ta kiko ta e kosnan ka bai robes einan. Meneer Van Heijden, denk jij dat die problemen van Sint Maarten is nog erger dan de centrale bank hier op Curaçao, gezien dat Amsterdam al 21 jaar of ondertussen al 23 jaar Wak, daar bo sa zit? ku nan ta mas grandi òf mas chikí? Loke mi sa ta ku lei pa un, lei pa tur. Tin bèrdat, pero lokual mi ke splika ta, mi ta kere Plaskiano tin ku bin aki, bin drenta Banko Sentral, bin dal den mes rapòrt ku el a kabi ku e supuestamente ku le ta ta na voordeel di Hulanda, pero e no ta na voordeel di Hulanda. Pasobra mi a tende ta un, mi a komprendé ta un rapòrt desvastador ku ku a buska moda di tap'é, ta einan nan tin ku bini, einan nan tin ku bini. Enton manera bo ta bisa bèrdat, mi ke ripití, pero Plaskiano tin ku bisti su kason si nan ta kombatí korupshon, no? Kuminsá promé den nan mes pais, si? Eksaktamente. Anto despues, si nan ke, nan tin mag di Si bini. pasobra e ta duidelijk pa nos pueblo di Kòrsou, pasobra nos tin par di siudadano Kòrsou tambe ku ta apoyá Mikimen Hulanda hopi. Grandi. Eksaktamente. Pero mi no ta kere ku bo por hasi orashon ku ami, anto bo yu mes Mikimen ta ladron òf ta e ta bai. Bo tin ku kuminsá hasi orashon ku bo mes yu promé, promé ku mi hasi orashon ku mi. Ke men, ku otro palabra, Hulanda mester kuminsá ruim op maske ta un gedeelte di nan di nan fraudezaaknan, korupshonnan grandi. Pasobra aki na Kòrsou nos ta papiando di misin twee, vijf miljoen, tien miljoen, misin anto na Sint Maarten tambe. Maar Nederland. Pero bin prueba ku tin, so tene nan por prueba yu. Exactamente. No Hulanda ta papiando over di miljard, no, miyones. Anto e tin ku solucione aya prome. Anto ta p'esei mi ke splika, nos parlamentarionan aki di MFK no mester skucha Farag muchu largu. Dis purke ora bo kabi los maske ta tres di bo kasonan na Hulanda bo bini serka nos. Bo sa pa nos mi ta kere pa MFK Farag no ta politikamente Farag a No tin peso pa nos. No e asina. Pakiko awe nos ta nos a referi na dje? Pasobra bo ta hasiendo daño na un pueblo. Bo ta kreando un nomber malu pa un pueblo. Laga politica un banda. Pasobra Varak peso pluma e ta pa nos den politica. Ta un manera ta studia filosofia. Ta manera di nos ta perde masha tempo ku Varak, pero ta duele. Ke ta hasi nos pais daño, anto ta duele ku nos mes hendenan ta yud'é. Bo komprendé? Pero ya, tin yu di Kòrsou patriótiko i tin yu di Kòrsou pa ta djis yu di Kòrsou. Anto mi ta kere den MFK aki ta hopi dje patriótiko na Haití. Oyentenan, un bia mas mi ke kòrda boso riba nos Open House djadumingu awor. Djasabra awor, perdon, djasabra awor, nos ta warda bosan akinan na nos sede, kaminda bosan ta bin sera konosí ku e outonan. Si bosan kier kumpra e lòt, bosan por kumpra tambe, pero e open house aki ta primordialmente pa bosan bin mira e outonan. E outonan hopi bunita, un pikòp dòbel kabin, full ekip. SUV, no ta mini, ta SUV, no? No, nos tin e mini SUV, pero nos tin e pikòp tambe dòbel kabin, tur dos aña 2015, full ekipá. Motor di Toyota. Mi tin ku bisa tambe ku djasabra awor den e programa di di Movimento Futuro Kòrsou, Un Mion Kòrsou Ta Posibel, lo bai tei un persona di Star Motors ku a a aserká nos pa e biaha nos buta nan outonan pa pueblo haña nan un preis di baka flaku pa sinku florin. Anto lo bai tin un eksperto di nan aki nan djasabra den e programa mainta ku lo bai splika mas di tantu e pikòp komo e mini SUV M kuater aki, un outo hopi bunita, por sierto un koló tambe koló ku nos a skohe, e ta great, great, great. Ke men ta bo mes tin ku pasa kinanan pa bo mira nan, anto pa bo ta den wega. Ora bo ta den, bo chèns ta grandi ku bo tambe por bai ku un di e dos outonan aki. Natasha, de perscommuniqué is uit en er zijn mensen die zeggen, ja, ik twijfel, moet ik het wel of moet ik het niet? Is dat iets voor mij? Ja, het is iets voor mij, maar ik ben bang. Mijn eerste keer politiek. Wat zou jouw advies zijn aan deze mensen? Met je ervaring met ons tot nu toe. Als je puur zegt dat je de politiek in wil, dan zou ik zeggen ga voor MFK en ga voor geen enkele andere partij. Gewoon vol gas richting MFK en neem vooral je verstand en je hart en je ziel mee en dan komt het allemaal goed. En waarom? Want un mihó Kòrsou. Ja, precies. Oké. Oyentenan, djadumingu, dia di Banda Bou, manera mi bisa tambe, nos ta e bou na Banda Bou, den e hanchi nèt promé ku e pòmp di gasolin di Barber, nèt bo yega na e pòmp di gasolin, lora mesora einan na bo man robes, nos ta den e hanchi ei, mi no sa kon yama e hanchi, despensá mi, mi sa ku nos ta serka amigu Glenn Reina. Mi mes a bai ayera nochi, ayera nochi no, antes ayera nochi te na bar Brindanan pa mi bai wak e situashon, wak tur kos i nos tei nan ku nan riba petishon di e di di señor Reina i hopi hende ke aserk'é den banda abou pa e outonan tei pa nan tin chèns di kumpra lòt. Nos tei nanan pa bosnan pa kompartí ku bosan si bosan ke kòmbersá ku nos, si bosan ke interkambiá ku nos. Nos miembro di Staten Pek Pisa tambe lo tei nanan. Kaminda bosan kere bosan ta kompartí hopi ku nan na banda abou tambe. Bo bira miembro einan tambe si ta posibel. Seka MFK, bo mes sa ku nos hendenan kreativo ta bende tur kos ta posibel. Si bo tambe ke join Pik Pisa, Elie Senia, Renny Lourens, Dòkter Dorothy Yanga, mas hende nos tin di área di banda abou riba nos lista, mas mihó. Sorry, Natasha tambe ta biba aya na Alo Kemendi. Pa bosan sa ku Natasha tambe ta di banda bou Kemendi. Nos tin ku wak si, nos tin ku wak pa esnan di banda bou no nos mes di punta ke keda sin lugar riba lista si. Nee, maar Natasha houdt dat wel in de gaten van dat het wel verdeeld blijft. Ik hou de controle er wel op. Kijk, dat bedoel ik. Pero pueblo di banda bou join nos bosan tambe djadumingu i esunnan di Montaña, Sufisant, Buena Vista. Kua bario ku bo ta join nos dja sabra kinan nos sede? Nos ta kinanan henter dia for di dies ora di mainta ku nos programa mes Un Mion Kòrsou ta posibel. Despues ta sigui DJ nan di Radio Mas, programa Happy Hour. Enfin, un djasabra ku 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 bon por pèrdè for di dies or te ocho or djanochi. Join nos pa nos pasa un rato meno, kombersá, interkambiá, bo wak bo outonan. Bo ta lo ta dushi bo yega na wak e outo sinta den dje, anto kuater desèmber ta bo ta bin busk'el. Sí, si bo soña outonan, un ta buki bo ta mira, bo ta mira outonan live. Si bo ta sali meinta ta un dia di kompras, no, pone e sinku florin, kuminsá pone e sinku florin un banda, no tene kuenta ku ta MFK nada. Pasa, paso e cuenta cu ta MFK bon ta pasa e banda mas si bon ta MFK di bo ta otro partido tambe pasa djasabra prome cu bo bay haci bo compras tira un bista wak e autonan anto bo trek bo suelto for di un dje lotnan cu bo tin anto manera bo bisa e specialnan dje sinku cuatro lot pa dje sinku florin shete pa binti sinku anto dies pa 35 florin no tene miedo Radio Mas stay live, sòru pa bo tei, anto ranka bo number pa bo tin bo suèldo, pasobra december, komienso di december tin ku abri bo ku Victoria. Sí, mi kere ta bon pa Natasha tambe invitá tur e Nederlandstalige mensen die die ons nu aan het volgen is, mag je hen ook uitnodigen voor aanstaande zaterdag en aanstaande zondag. Voor de mensen die het dus niet, niet begrepen hadden, aanstaande zaterdag is er de sede in Saliña, een open dag bij MFK en zondag is er in het gebouw veel te doen op locatie Barber. En vergeet ook vooral niet mee te doen met de auto's. 4 loten voor 15 gulden, 7 loten 25 gulden of 10 loten voor 35 gulden. Ik zeg doen. Ja, zeker. Oyentenan, manera semper bo sa mesa, MFK t'ei pa traha na benefisio di e pueblo aki. Nos t'ei pa sirbi bosnan, nos t'ei pa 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 bin ku kosnan nobo, pensa ideanan nobo i ya nos a kuminsá traha riba nos lista kaba pa elekshon. Anto asina nos no ta sinta ketu komo organisashon. Dus si abo ta duda ku ku bo por, nos ta akinan pa guia bo i juist ta esei ta intenshon pa bo mèldu bo mes for di trempan, ok, nos tin ya algun hende ku a mèldu nan mes kaba, mèldu bo mes for di trempan, bo ta pasa den seshonnan di training, bo ta bo bo ta siña konosé hopi kos di bo pais, hopi situashon, hopi informashon, anto lo bo keda tin ora manera nan ta bisa na Kòrsou babuká di tantu kos ku ta pasa. I ora bo tende nan den sierto konteksto bo ta mira tambe ku tin hopi transformashon di informashon pa manipulá pueblo. Ta p'esei MFK a tuma e posishon awor aki ku ta kompartí mas tantu informashon i dokumentonan ku nan miembronan pa asina tur hende ta informá. E sistema ouderwets ku ta tin ku tur dokumento mester keda skondí ku pueblo no por sa, MFK a kibra ku e tradishon ei i nos sí ta buta e kosnan riba mesa pa tur hende mira i tur hende opiná kiko nos tin ku hasi ku e pais aki. Nos, pa nos di MFK e kos ta klir, un reforma ta e úniko solushon pa e pais aki. I ta p'esei nos ta bai. Nos ta bai pa reformá e pais aki pa nos por tin un mihó Kòrsou. Nos kier a gradisí, mi kier a gradisí Shurder. Shurder danki pa kompañá mi awe nochi. Sigur si, mi ta apresiá e pida aki sigur, awe nos ta ta nos tres, anto mi ta kere nos mensahe a yega duidelijk serka oyentenan. Anto den e siguiente programa mi ta kere inovashonnan nobo lo bin atrobe den un miyon Kòrsou ta posibel. Ja, Natasha, ik wil jou ook bedanken om samen vanavond met ons hier te zijn. Zonder aarzelen heb je mij gezegd, ja, ik kom erbij. Dus jouw afscheid wordt ook voor de bijna 50% van het volk die Radio Mas 99, die luisteren Radio Mas 99. Oké. Dank je. Bon pueblo di Kòrsou, nos ke yama bosan danki un bia mas pa nos por a drenta den bosan kasnan, bosan outonan, bosan ku ta na trabou, kaminda bosan ta. Pa nos tabata un plaser di por a kondusí e programa aki awe nochi. Nos ta invitá bosan pa djadumingu awo atrobe, kaminda manera mi a bisa nos ta aki na live for di nos sede i drop in, por ta nos ta invitá bo tambe sinta aki na un ratu, kòmbersá ku bo ratu, sin miedu, yega serka nos, nos ta warda bo. I danki un bia mas pa skucha nos awe nochi i no lubida ku un mihó Kòrsou ta posibel. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.